Mbuya more. Father Omheshimiwa Jaf, mbuya mono ase ogonchika nchwa aye momura ominto ase emiaka in fact aye momura one chikura chiaeta ngakobwatesia nkagotebia omogaka chimioro sirake mokonye tingokorwania Oroche aye bere ase eserekari kata ebinto ngokoa bare. Kabisa kabisa. Thank you sir. Maneno nitaongea ni mbili tu kwa sababu Mheshimiwa sorry, Mheshimiwa my brother Kimani Ichung'wah ambaye tulikuwa naye bungeni, Mheshimiwa Jalango, my incredible brother, my CS, my minister, because Bwogamba, I'm happy to see you. Omoisi ominto osoro, yanagokire gokorora. Noroche, tata sokoro mwita, Mheshimiwa kutoka Kuria West. Omosaoria inche nare komoreta anatara nere, omanya ng'aki ngotara akagenda nkamokonya akaira chikura ba chi aria bokuria siri kweli? Thank you sir. Patrick Bwosero mbuya mono mheshimiwa korwa Bonchari tata ondane onche okominto mbuya mono Manduku God bless you abasubaetu baito babere I'm talking about Esio Kenyuri na omong'ina Donya I thank all of you omosubati korwa Bunyamira Ntogoro mbuya mono baba my sister ODM omoiseke ah newe erieta riao onyabere baba omoheshimiwa Steve Mogaka omowakiri Thank you for coming. Ekanisa eye has a significance ase abanto ba Bogetutu na Gusii. Tindi gokwana siasa ende yonsi. Onarete chibese, chibese chiane siringi elfu mia moja ombura yandetere chibese echio. Mbuya mono. Number two, I don't know who I'll give this. Okay, I put it here. Chibesa echi chire 150,000 shillings. Onachireta omonto ochete gakorokwa Fred Matiang'i. Mbuya mono. Mbuya mono sana akerango omweshimiwa momoima chinkobi mwakerango chinkobi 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 mbuya mono omweshimiwa momoima otokwaneri omonto oyio gwakwana aye na omonto omuya goika ogende igoro asanti sana bono ase amase.